exegi monumenta aere perennius, regalique situ pyramidaltius, quod non imber erax, non anquila impotens possit diruere aut innumerabilis annorum series et fuga temporum. Non omnis moriar, multaque pars mei vitabit Libitin, usque ego postera crescam laude recens, dum Capitolium scandet cum tacita virgine pontifex. Dicar qua violens obstrepitavit fidus, et quam paupera quae Daunus agrestium regnavit populor, exumilipotens princeps Aeolium carmen ad Italos deduxisse modos. Summae superbiam quaesita meritis, et mi Delphica lauro cinge volens Melpomen ecomam.